Zoo siab cov phooj ywg, kuv cov liaj ces yog cov no na, kuv plaub zem liaj ces kuv hais ces yog cov no, kuv yuav thaij rau nej sawv daws saib. Qhov no, zem no ces yog zem hauv qab, ib zem me me xwb os cov phooj ywg, nws tsis liaj tsis loj li. Saib na. Yog mas koj mus dab tsi a? Nrog twg twg cog a? Lawv cog nram chaw qis los. Saib cov phooj ywg, kuv cov liaj ces yog plaub zes xwb os, ob zes ces luv luv xwb, tab sis yog muaj ob zes no ces ib nyuag ntev zog. Cov phooj ywg, kuv nyuam qhuav cog ua cov nplej nyuam qhuav toov cia xwb twb tsis tau huam heev thiab, twb tsis tau ncau ncau, nyuam qhuav hlob xwb, tsis tau ncau li. Thaij zem no kuv mus taug ho nej mus tod, kuv mam mus saud, tuaj sab saud thiaj li pom na cov phooj ywg. Thov sawv daws tuaj caum kuv thiab, tuaj txhawb kuv thiab phooj ywg. Thov nej tuaj txhawb kuv thiab, kuv thiaj muaj siab thaij rau peb sawv daws saib. Txawm tias kuv thaij tsis tau zoo li luag lwm tus los thov nej txhob xav li cas rau kuv thiab na. Ces mus qhov no mus saud na. Saib cov liaj ces qhov txij qhov no los mus tom no, tab sis ntuj nag loj loj ces kuv twb cog liaj tas lawm, ces thiaj li mam li pob tw saum no los, pob tw saum no los ces ua tau kuv zem liaj no txhub qhov no lawm cov phooj ywg. Cov me nyuam yaus no los kuj tuaj tuaj txuj kuv zem liaj no thiab. Saib na, cov liaj ces ua no ces pom tag nrho kuv ob zem liaj li mas, zem hauv no thiab zem saum no, ob zem ntev xwb na. Tab sis muaj ob zem ces luv luv me me ai xwb os. Kuv cov liaj ces npaum no xwb na, tsis muaj ntau li os. Ib zem me me no, ib zem me me nyob nruab nrab hauv no na. Zem no ces luv luv heev tiag, yog zem no thiab muaj ib zem nyob saum no. Zem nyuag no ces kuj luv luv kawg li thiab, saib ne, tag nrho li. Zem no ces twb pob ib twv ntawm no thiab. Twv no ces thaum kuv tsis tau cog ces twb pob lawm. Ces yog twv tom sab tom no ces thiaj li, saib na, qhov no ces yeej pom zoo kawg li. Qhov nej pom ne cov phooj ywg, thov nej sawv daws pab kuv saib ua ke thiab. Cov liaj ces npaum no xwb. Yog kuv rov qab mus tom no mus qhov qub mus thiaj mus tau. Cov nyob, muaj cov nyob hauv no ces yog kuv tus kwv li, tab sis kuv niag kwv, cov nyob hauv no, cov no ces yog kuv niag kwv li, tab sis kuv niag kwv ho muab muag tas lawm. Tab sis thaum ntawd nws twb muab muag kuv tias kom muab muag rau lawv, yog tias nws muab muag rau lawv mas thaum ntawd kuv tsis nyob lawm es kuv tias nyob li ntawd ces kuv yuav xwb, nyob li ntawd ces nws tsis kam li, ces nws muab muag rau qhua lawm na. Ces kuv ces ib zaug liaj ces npaum no xwb. Ob zeg no ces ntaus tau uas yog luam txhuv dawb no ces nyuam qhuav tau li ob hnab peb hnab thiab xwb cov phooj ywg. Kuv qhia li no rau nej, kuv ces yog ua kom lawv muaj liaj ces kuv muaj liaj xwb os, tsis yog tias kuv ua txaus noj na. Qhov no ces tsis tau txaus noj li os. Qhov no ces yog ua coj los ua si xwb na. Ua coj los ua si thiab ua los cawm cov me nyuam, ua los thaum lub caij uas lawv muaj nplej noj ces yus ho qhia tias yus ho muaj thiab. Yeej qhia hais tias lawv muaj liaj los yus ho muaj liaj xwb. Tsis yog hais tias ua qhov no yuav txaus noj na, qhov no ces nyuam qhuav yog ib pob noob xwb. Ib ciab noob ces peb Nyab Laj ces tias yog ib ciab noob, tab sis yog Nplog ces hais tias ib lus no na. Qhov no no ces nyuam qhuav yog ib lus noob xwb, ces tsis txaus noj li, nyuam qhuav txias Tom no khwv, ib nyuag khwv puav xwb os, khwv puav los yog ib nyuag tuaj ib lub av thiv, thiv puav xwb na. Peb ces peb hais ib khwv no mas tab sis muaj ib txhia no ces hais tias ib tuaj no na, ib tuaj thiab muaj ib txhia tau hais. Peb ces nim no peb hais ib vas thiv los kuj tau ib yam nkaus thiab. Zoo siab lub sij hawm no ces kuv mus khwv los xwb, lub sij hawm no ces kuv tab tom yuav mus tsev. Kuv tab tom yuav mus tsev thiab kuv tsheb nyob rau hauv no lawm, ces kuv yuav los mus tsev na cov phooj ywg. Kuv yuav los mus tsev, kuv yuav rov qab los mus ntais pob kws lawm. Ua, kuv tsheb ces nyob no, ces kuv yuav rov qab los mus ntais pob kws. Ces sib ntsib li no na, kuv yuav mus, qhov ni mus tod mus na cov phooj ywg. Kev phem phem kawg li tiam sis kuv tsis muaj pas koob thaj li os, ces kuv yuav muab tua lawm na. Kuv ces kuv thaum kuv cab tsheb lawm ces kuv tsis thaij lawm na cov phooj ywg. Sib ntsib li no, bye os.